This is a recording of Ephesians in Eastern Aranda, read by Neil Broad in 2018. The text is from Ongainti Mora, the Eastern and Central Aranda Shorter Bible. Text copyrighted to Wycliffe Bible Translators Australia in 2017. You can buy Bibles and more copies of this recording from the Bible Place in Alice Springs. Phone 08 89 533 057 or from the Osel office in Palmerston. Phone 08 89 31 3133. Ephesians Pulala Yanandalialaga Angardaganariaka Apmaraknara Ephesus Equailalanariaramaka. Ephesians chapter 1, verse 1. Achoa Jesus Canariae, Ayenga Warriarai, Ayenga Pola, Arantara Yenga Etlaram, Angatla Yenga Aknakamala Lachikailaka, Jesus Christ Taka Workerejika, Arpanariaka, Ayi Amarantori Quarkate Lechika. Tantama Ayi Anantalialama, Arakantara, Achoa Jesus Canariaka, Apmar Ephesus Laila Namaka. Arantara Jesus a pantalta pachaka, arantaraila equaranga anyente yarakanga. Ayingantamangam, angatu tanaka, Jesus Christ anunakai tuyo tanaka, aranantara namwanchela, antantarala narjaka. Adakan equarangandam, arantara murakot, uyiela nariaram, atara konya. Angatla nun namwanchalat nyanama utnangak ngari kuanala. Ephesians chapter 1, verse 3. Angatara anya kwanam Jesus Christaka alada janunakana. Ranunna aina morangeraka alkara katnanganjalantaka iltarake lechika. Annunna ila Christanga anyandirakanga. Alakane Quarangandama Nunarana, a Kuratana Kurat, Uchanamalantura at Nakamalanaltanajaka. Ayatanyanga Kol, Arola Nakangata Nyenda. Urkaila, Alanampuajananga, Rai Teraka Nunana, Christanga, Anyantle Lechika. Equare Parandam, Angatla Nunna Nakak, a Portle Lamala, and Nunaraja Murakotanajaka, Equara. Arolantora, Urkangatla, Alanampuajananga, Ranunaki Terajama. Anuna Kailara, Ainjanamanga. Ranunaki Teramalalaka Nankaka. Tacharcha Ninari Namala, Aknakajana. Ta Jesus of Marit Nakanawana Yenajana, Nangit Nanna, a Portle Lejananga. Itnaka Alcheritica, Ampa Chenarianatica. Alaka na rajantora, anuna kangamala, alyalatika, kot, railanuna kamurantora namanga. Engata kuna Jesus-aka, ainjantora nama. Arpanlarana, ilijakana, a Jesus-at maralanununa yinatika, arangwal. Rarpiterga, a Jesus-at maralanununa yinatika. Kana Jesus rakana, ainandalkuka ilaka iluka. Ralua, Equana, Atalalaka, Anunakwara. Anuna equale langa, Anyante eretica. Alakan equarangandam, Angat leopoca, Aina corneri anunailam poraka. Arantama anunaninam, Equanari anatica. Anuna equaranga, Muranari retica. Arajantora, Angatar anunaka muranam, Anuna namwanchela intantaramala. Rakaljanturanam, ainangeranyakanturaka. Alakane quarangandam, ranunaka inamurari manaka. Ranunaka inananari, arukula, imanajakananaka. Retnanna, alankurkiwuka. Kanalyaranuna itlaram, railanunaka, aintaranturi teraka. Arula rai teraka, Jesus Yanajika, up Maralanuan. Urkarana Maranana,
Iyana jinanga raiwari kwa muram poraka. Nanga urukala angati teralanga ainangeraka murelajika. Rangak kala tandamarana yenam urkul kara aldangananga. Angatlain angerakan turum puajana raili tiraka kata kana cheesedala ainet nan angerakan tura aputle lejana. Ra Jesus at marala nanawana yinaka alada jana jananga. Ainari angatlaila ampuarakak. Aina ap marala nam ariaka alkarala nam ariaka. Engerakan tura aputle lamala anyendike lejana. Angun lama ay niwana pukayat nun na apmarana nga aratlelam. Angata itiraka kambara ay nayanariaka. Randamayat nun nanggerakam puaraka. Ay na nadyakan urak angatla apmaralutana alkarutana amburadana nga. Rangkak tacharichari ambuarma etnan nakngakamala at jangay tuwayariana jaga. Taitnan na aputle lejananga at jangangana jaga. Alaga na rajantura anu na putanam Jesus nga. Alaga ni kurangandam angatla nun na inamalak akngakak. Arulantura nun na juwaria kampara akaralaka. Angatla nyendara na yana jaga apmarala na noon. Anu na ikura akarala jama apujijak. Kala Jesus antam arajapajaka. Angatla jiwa nunana akngakakambara nangununa ikura alyalamala anajananga. Ranu janamala atnakajananga arpananggerakanga akatnunturu utulkara. Kanangatla kana arpanaranantarana ilkaila aputlelaka jiwa naja kanaria. Anu nanggeraka putanariyarijaka Jesus nga. Arantari kuanarianam arantarayla iya arajanggataka na ukunga. Jesus rana araji talaramala. Ranyintla ranantarana kaya kilam. Muanjalain dantaramala. Ayi arajanggataka na awurira kali para. Raranantarana ayinayalaka. Iwura kunla alalti umakaj. Nangarantarayla Jesus ikwale langa anyente yarakang. Angatla ranantarana kwajala ulkanaka baptize milamala. Utnangak ngaray kuana entaka andi. Rayle laka itaka rain pantura. Tlaray nangay tulayla bulaki kuana riyaka aritnya aranamaitaka. Nangarpanariyal ranantarana arilanga. Yet na itilarajananga ngunak kanayla arantaranam. Alaka naray takandam engat lot nangak ngaray kuana arakantaray langa aranaka. Nangarpanariyal ranantarana arilanga yet na itilarajananga arantaray langatakanariyanam. Anu nanggerakantura anggatakana anariyara malyara. Iteru waramala alaka nara. Angatla nun na ay namurak ngarantoran tajina. Ranun na utnangak ngari kuana kalantaka. Kanuurka wana andam. Ranun na ikurarpa akngait na langa. Anunet laram angatla nun na awutan tajina ay namurak ngara. Arajantura angata akatnantura nama. Arapananggiranya ka nga murak ngarulkara. Anu na ikwara akuratantura kangkamala alyali. Ayan nanandam pulakata nangarailang kataka angkaka Ephesus aranyariyaka. Ephesians chapter 1 verse 15. Ayang ang kataka rakantara akangkamalangkam. Railan no nakamuranturan na mga. Taiyaw ka arantarayla Jesus alata jarana arajantura italarariram. Ang gata ka na arpanariya kail ka ainchan namala.
Alakani Quarangantam, Ayanga Kangamala, Equara, Ankapangam, Harakantara. Ta Kuratan Turala, Haranantara Netlaram, Nangayang Equarangamala. Ayanga Alkmuerja Kanarana, Apayot Natikarakantara. Araja Polai, Engadara Knia, Jesus Christ the Lord Janunakanak. Raltar Kanturanama. Tandamarana Kurata Payotnama, Rakantarananga, Arantarana, Italajananga. Arantara Kaljante Anatika, Railaranantarana, Equarunak Majika. Tautnangak Marapayotnama, Aranantaranangadakata, a Kalchalantachika, Equarakata, Imanamala. Tangata Arakantara Payotnama, a Kapada Rakantarana, Aljuria Lachika. Ranay talarari rachikan tora. Ninaila Awugipara, Arantarantam, Italarajana, Raila Ranantarana, Aknakamaleenaka. Urka Iluka lepra, Arantara, Akatni retnama, Ekurawanataka, Alkarawana lejananga, Equale langa kutanda nachika. Ananakaila, Arantara Kaljieraka, Ipanantam. Arantara Italarajana, Angatlailantajana, Raila Alil Kaitaka, Equanariantaka. Tangata Apayotnama, Arantara Italarajana, Iltarki Quanaila, Anunakanga Kunalanam, Nanganunaila Jesus Christ Araji Talaramanga. Iltarkanan lakun, Engatla Jesus Ilukanganjala, Itateliatnaka. Iltarkak ngarananla, Engatla Jesus al Karakaranaka, Equaritola Aquaraitalanajika, Aladajanajik. Arajan Turailanana, Engatlarana Ngakamalenaka, Impanantura Najika, Utnangar Panangerkanga, a Katnanturulkara, Utnanga Katnanirnyarianga, Akngarulkara, Aranjarianga Elka. Charchapmara alananarianga ilka. Elkarla lanamarianga ilka, akngarulkara. Ekwana reitnya iltarkantura nama. Areitnya arpanaria kana etaka anajakana. Nangapmara alanana uyeralanga, Jesus iltarkantura kotanetena. Arpanangerakanga iltarkulkara. Arpanaria etaka anajakana. Rakngara kutanda netina. Ainingera kantura muanchala intanda originala. Engatla rana iltara kanturi ilaka, ralata jintura netinanga. Ainingera kanturaka. Ranunaka alkuta itaka netika. Ainingera ka muanchala kuta intanda originanga. Engatla rana inamla akngakak. Equaitwayariaka, alata jakuta netinanga, church arpanarinya riaila namaka. Nanga church yangata kanari, apute ermala. Anuna church Christ kanaitakanam. Tlarai, nanganguna pagara church akata, akapatakata, raitatanam. Allah kanaraila, Jesus akapatanuna kananam. Kananuna churchi kuanailanama. Anuna kuanga puta anyente kerama. Rainangerka murielama raitakanajaga. Ranuna kailanga akunlanam. Nanganuna worki kuana uyerelelajaga. Worka nangaraila nunantaka ambuajaga apmaarpananay kuanga. Ephesians chapter 2. Angatla nunna itatialiatnama Jesus aitaka. Ephesians chapter 2 verse 1. Urkarantara Christ rana araji tilarajananga arantara anarijaita aina kunariampualta namala. Angatagana kunya arantara najaita. Alakna raila arantara charcha ilukaila itaka najaita. Utnanga kunya itaka najaita. Aina kuna rianta kuratampualta namala. Arantarangata uja kana najaita,
nanga arakantar angala nalanga. Kanalyata angatlaranantarana itatiyaliatnak. Haraja polai, erantaranna jaita inna kuonari ambualta namala. Chericha kuonar panari aitaka. Apmarala ninlaila annamakaitaka. Arantara uriyaramala appanta jaita aranja Satan. Akngar pataila ralanam aranja alkailaila annamar panariyaka. Aranja lian laila utanla nama cherichengardagana uriyarjakanariya. Itnaila ikuanga ailanganturailanam. Urkanuna Christ araji tilarijananga annuna laknarana jaita cherichiyanariyaitaka. Aina kuni uni pukaranampualta namala annuna ila anchanamumpoajaka. Annuni tierwarjaita aina kuneet nakakata. A kuneet naka anchanamalampoajaka. Annunangata katak iterjaakana. Alagani koranganta mangata annunaka aliyaraka. Rantamannunna atujiganaka cherichiarpaneet nannaila rattukaitakeetnaka alantura ulamala. Kanangata raakana ammura kutailanna mannunaka. Lagni korangantam rakutaanta aranantarana ittatatnyanam ilukaj. Arajanunnaina kuunari empuajaita angataka iteru warjakanala. Alagni korangantam annunangatakana nijakana. Utnanga kunyaitaka nijaita. Angatakana annunaka kurtaila aanjanaka. Annunaka luar piramala. Ra Christ ikuailelanga anyentlelaka. Annuna itatiyaleetnamala. Railanunna akunpala impujakanannaka. Annuna arpa apalapaliyarjaka. Rannunaka aanjanturannamatich. Kanalyata antam annunannam Jesus Christ ikuailelanga anyentiyaraka. Angatlarana itatiyaleetnaka. Alakanandi rannunna itatiyaleetnak. Annunannal karakatnaka arunamala Christanganachaka. Alyatanunna alata jariyannam Christaitaka apmarakngara alkaralanamala. Alakanaila angatlambuaraka annunana Christanga anyentlelamala. Arajantura annunandamanam Jesus Christangaila anyentiyaraka. Angatlanunna itatiyaleetnaka Jesus aitaka. Cherichiarpanariyala rijananga angatailanunaka murantorannama. Arpananunaka ammurakngara annajakana lakanaitaka. Angatangerakanturaka murantorannama. Alakani korangantam raitatiyalama angunalapakaila Christarana arajitlaram. Arantararpa itatiyireetnijaka arangwaila. Ra aranantarana itatiyileetnijakana. Murailampuakanga. Arantara atnakalakaj. Angatlararpa aranantarana itatiyileetnam. Nangaralak nampuramala ipana aranantarana inimpanam muraitakantama. Cherichiarpana pokalakanangkam. Ayinga kunangataka mura workiram. Alakani koranganta mangatla yung itatiyalama. Alakana raja na jakana. Arpanu yana at nakalamananga rarpailakul itatiyareetnaka. Angat nyintlaila cherichari itatiyaleetna mga. Alyatan nga kul urakangatla cherichari aknganajananga raiterka. Cherichari atampuajananga yetna changa mura warkerejaka. Mura namala cherichinggerakak. Alakani koranga kun rak Jesus Christ annunaka yinak. Nanga Jesus ala annunana ikualelanga aputlelajaka. Alakananga warantam annuna muranam. Angatlanunna Jesus nga anyantakilam. Ephesians chapter 2 verse 11.
Juana Jakanaria Yanga Warrior Iteruarai and Takanaila Arantara Najaita. Arulan Turananga, Urkangata Wanataki Yerijananga. Arantara it was jewelry I takanajakana. Arantara, Ampoja Kanaila, Angat Laila jewelry aka, Elaka, Ampoja, Ampuria cookie at Nakanaka. Tlarai, Yana Nangayet Namporka, Imanajaki at Naila, Angada Kananam. Kanachiriti at Nakana Waraila, Arpaniram. Alakani Quarangandam, jewelry, Arakantara, Akangangam. Arantara lightwe, Itnaitaka, Anajakananga. Nani Quarlorak, Arantara Jesus Christaka, a Courtnanaka, a Quarakajanga, a Langanturanamala. Arantarangardagana Kunyanaka, Nanga jewelry aitaka, Angat Laila etnanakmakak, a Quararpa. Kana Jua Naja Kanari, Arantara Kana, Ipunya itakaila, Jua Yanariaka. Arolantora, Angat la Juit Nana Lelaka, Rakulit Nana Mwangela at Nyenajananga, a Kurtana Kurut. Kana Jua Najakana, Aranandaranakana, Ralakana, Elilajakanaila. Arangwa Arantarangataka, Itirijakananaka. Ekora Arangungaitaka. Arantarankarjaita, Ayukoi. Anunakuna kunantora ulamala, Ulatieramalannama. Munapakama pojama, Anuna Mwangela in Tandarijaka. Arajantora. Arantarangatanga, Ailangantoranaka, Equaitirajakanilla. Kanalyata, Arantara Christ Jesus Equailanganyandiaraka. Arantaretlaram, Railina, Andalkukailaka, Iluka, Arakantara. Alu Equana, Aljiwalalanga, Angatla Ranandarana, Utapalelaka. Equawanatakanangarantara, Equarandam, Anijananga. Arantara Jua Najakanari, Juarinya Nunaka, Ainja Najakana, Irerjaida. Kana Nunanda Marakantara, Ilkalalija Kana Irerjaida. Anuna Ranandarana, Ayakak, Anunakanga, Annakaj. Kanalyara Kana, Jesus Christala, Anunangera Kantoraila, Apotlelaka. Juarialka, Jua Najakana. Anunangera Kantora, a Pota Najaga, a Kankanjantora and Geraka, Equalailanga. Nanga Jesus Christ, the church Equana, and Talalangi Logica, Raraknata, Nangarana or Paraka, and Nunaila, Ipalchi Larijaga. Araja, and Nuna Juarielka, Juanaja Canarielka, a Kalka, Anarierajaita, a ruler. Kana Jesus Christala, Anuna, a Potlaile Lalanga, Anyendige Lamala, a Kanganjanajaga, Nanga, Utnarmalailka, a Netala. Alakani Quarangandam Jesus Luka, Ainandalkukailaka, Nanganuna Puta Moranajaga, Anuna Juarinyari, Anganja Mausutakana, a Pontowarjaita, a Kurtantora. Kanananga Jesus and Talkukailaka ilumala, Rai Pelchielaka, Anunanangeraka, Juarinyari, Joanajakanarielka, Engeraka, Utaplelaka, and Gatuanataka. Araja Polai, Jesus iluka, Ainantalkukailaka, Juarinyari, Joanajakanarielka, Putlelejaka, Anune Pelchantam, Anajananga. Jesus ilukaili para Ainandalkukailaka, Ranonna Utapalelaka, and Gatuanataka, Nanganunangerka, a Putanajananga, Quaranga. Alagani Quarangantamanuna, Ingata, Iwurjakananam, Aliet, Arangwala. Chuanajakanari, Arantarangataka, a Kotna, Anarijaida. Kananuna Juarinyariakana, Rana Arajaila,
italariyaita. Nanga Jesus up marala nanawana pojamala, Rai Murelaga Rakantara, Jua Naja Kanariaka, Anunaka Juarinya Ria Kailka, Anunangeraka Kanganja, Amuranari Rajaka. Araja, Anuna Juarinya Ria Utana, Jua Naja Kanaria Utanala, Utnangak Ngara, Atnyanawaraka. Iwunaila Jesus ala, Anunakampurkanga. Jesus ay nantalko kailaka, Anunangeraka Kiluka, Anunangeraka Ngato Wanataka, Apojajananga, Ikwarangariarajaka. Ajua Naja Kanariarantara, Ipanyariaitaka, Anariarajaita, Anuna Juarinyariaka. Kalilyata antam, Anunangeraka Aputanam, Ikwanariantam. Araja, Angatla nunna Putle Lamala Aranaka, Ikwanari Anariarajaka. Angatla Ranaka, Jesus Christ Ruklaka, Ralati Jimpana Najananga, Anunangerakanturaka, Railampanantura. Equari Panandam, Ra Aranaka, Yinakailari, Anganjangadakana Wumala, Ilala Panjaknarari Aila. Arajantura, Jesus Christ la Charachari, Equarla Langarpa, Aputle Laka, Angadaka Nanachika. Rawutama Wuta Charachari Nama, Equanari, Yerajananga. Anunakuna Marak Narai Takanam, Jesus Akana. Ranunam Wanjalat Nyanama, Iltaraki Quana Lanuna, Iltarkanturi Rejananga. Ranu Chanamalat Nakajek, Altarpa Nenla. Ingwarpa nanila. Arantari Jesus akanantam, Ra aranantara na putle lama, Equale langan na chika, Angadaga na riyan na chik. Alaka ni kurangantam arantara, Apmarak ngaraitaka, Ayan lailakana, Utnangak ngarakananam. Ephesians chapter 3. Angatla pule yanama, Aya mora Jesus akata ilajika, Jua Naja Kanariaka. Ephesians chapter 3, verse 1. Jesus alata jala ayinga yanak, Pula reitnya, Aya mora ikwarakata. Taila Jua Naja Ngariaka, Arakantari ilajika. Alakani kurangandam, Ayinga Jayala kundla. Yetna yanga, Ender kumala, Inaka Jailaka kunamala. Ayingaila Jesus aka workerakanga. Arakantare lamala aye kwarakada. Arantare yingait laram. Angataila changa murantora nama. Rayanga aknga kamalay naka. Ayinga workantamala aranantara na kalchilantachika. Atnari lamala. Arolantorangati iteraka. Jua Naja Kanaranantarana, innate Najaka, Ikwarwanataka. Kanarakana, Ayeyana, Rarpaila, Italarajaita, Charjar Panariaka, Ilajakana. Rekwarpa Atnyanak. Orka Wanandam, Rayeyana, Atjangimanaka, Tandama Kalchalantajaka. Alakanandam, Tantali Lama, Ayea Kukananarakantara. Nangarantara pepanana arari ramala, rana itala ramalandi, Clarantara yanga itala rajana nturandi, Arantara Ankarajananga lakana, Anuna kotna ayia murangata kanaka, Riley kwarpa at nyanakanga, Kanangatla pula capital jurialaka, ayia mura Jesus Christ takata, rana kalchalantamala. Arpanari laila italaraja kanak. Alak narantarang karajananga. Arolantorangat la ye muranana charcha arpanariaka ilaja kananaka. Etni kwarakata akalcha naja kananga. Kalalyata utnangak ngarikwana la ilaka ayina kalariaka. Anganchangada gana umala ilala panjaila ariakailka. Angkancha nanaila raikorarpa at nyanajaita.
Alyerandamarantara juanaja kanari, Jesus Christaka akankuera mantura. E kualailanga anyandakeraka. Alakane kurangandamangatla ranantarana aina aruntanturantaka arukalailera alilaka antachika. Anunana juaranyari. Randama aranantarana juanaja kanari anyandakelajana. Anunakanga anariyarajaka. Juanaja kanarielka, juarinyarielka, angada kanari anariyarajaka. Randamaranantarana muanjala atnyanajana, anunanailera muanjala atnyanamaitaka. Aiya murapala nangalakananam. Aiya murananailapala tarpanariyaka ilapelam. Angada changa amurantoranama. Rayangak ngakak iltarkak ngaray kuranantamala. Ayang ikura uarkerejaka arpanariyaka. Ayang murayalajanaga. Kanayang alataja akalaja kana. Angada kanariyaka. Itnaila atjanga akngarulkara. Ayang akanawarayla. Kalamurayla. Angkatlayang ngakamala, warkantaka ambuarjaka. Nangata kurelajaka, juanaja kanariyaka, Jesus Christ akata. Ramurak ngarantora, arpanariyaitaka anajakana. Angkatlayang anggeranyakan turak nganaka. Alyatanga kula, rayi yani kurarpa at nyanajaida. Arpanariyaka ilajakanala. Alyata, Rayanga akngakakaila ayya morananayalachika. Alachik charcha arpanariyaka nangayat nantama alaka ng kachananga. Alyata nuna kalcha na mangkatla nun nangkera kaindaantaram. Itatayalambala. Iwana nga mangkatla iya morananay kurarapat nyanak. Charcha itnakajang alangki wanja. Tarakantara ilama arantara kalcha na jananga. Engatla juaranya rialka, juanaja kanarialka, ikwarawuna aputle laka, ikwana rierjaka. Kanalyatandam utnang alkarnya rialka, utnang arpanarialka, alkarlala alarajanam, itna alkaranganjala anonanariltanam. Itna rariram, juaranya rialka, juanaja kanarialka, angatlayla nunna aputlelaka. Anunana anyantlelamala, ekwanarianajaka. Etna lakaniteram, araja palay, engada kaljanturanam. Raiwuniwuna pogayat nan nanggeranyaka, ambuarama, iltarki kwanala. Yeranyang akol, Urakanggat lalo utana, alkaro utana, akngana jananga, raitera malanaka. Urakawana, tayo characha juana ja kanari, akngajal pa jananga, at jangawana, juarinyari aitaka. Alaka ni korangandam, ra Jesus Christ, anuna kaitwe yanaka, apmarala nanawana, anuna kilotika. Juarinyariak, juana ja kanari akailka. Alaga ni kurangangat lanon na intantaramala, itatayalaka, Jesus alayla, anona kampuraka nga. Araja, anona putandamanam, juarinyarialka, juanaja kanarialka. Anona ngerakala, Christorana, arajit laram, ikuralelanga, anyandakaliarakanam. Alaga ni kurangandam, anona ngadanga, itwawunandamanam. Ikwarakaj atariraja kanala. Kalalyata yanga anam kaila nanala kot. Uyanturi terama. Taka naranantarana ilam alwarpa anariraja changa. Atariraja poka. Achungaila antaka nerakanga. Ayanga kaila nanala kotanam arantara iltaraka kotanajaka. Arantara akanganja kotanajaka. Arantara ila Jesus a pandulta namanga. Akanganja kotanarirai
Taila rakandare iya mura Jesus akata illalanga. Arantarana arajitlaraka. Engadaga achoyaramala. Alakane kurangandametna yanga jailaka kunaka. Pulangadaga awutankam Ephesus aranyariaka. Ephesians chapter 3 verse 14. Yo, yan rajantura, angatla non na juarinyarialka, juanajaka aputlilaka. Ranun nangerka muanjala intantaram. Alakane kurangandamayanga ambaile langat nama angadakangamala. Ayingaile kurangajaga anjanam arakantara. Ranyintla anyananga ingeranya kantura riyampuarka. Apmarala nanaka. Alkaila ranyintla nonangeranyaka itatayalaka. Rakurtana kurat etnan nangerka itatatnyanam. Angatlay namurak ngarat nengkanturat nyanaka. Ikwanariya kantatika. Tandamarana akuta payotna marakantara. Nangara utnangak ngari kuanala aranantarana kunaka iltarkelajaka. Tarana payotnama nanga Christ rakantara lailanga anajananga. Ranaila arajitlarmari. Tarana payotnama nangarantare kwara kuta ainjantura najaka. Nangarantara arpanariya kailka ainjantura narirajananga. Kalimata arantara iltarkeramala kunaka. Ekware paranga nangarantara ilka engadaka nangerakala ilka italarajana. Christ ila rakantara akutatantura ainjannama. Ra arakantara ainjantura nama arpanariyanga aintuara. Anonetlaram akukuware ayia Jesus Christ akanakata. Anona kaila ainjannamaka. Kalamuraila tanta mangata payotnama nangarantara akapadal churan toriyerajananga. Christ akatak. Arakantaraila amurak ngaranamaka. Alakani para arantara muranajananga. Angata akankanjamporamala right akantam amuranajananga. Angatla nunna iltaraki kuranantaka. Kaniltarka ninakatla anunaka kunala anuna warki kuanamporamara. Anuna akukuwara akaljanam. Warkangada kanak. Anuna koten tagnarana payotna jiga, and tagne kwara moranja workerejika. Kalamurail, nanganunarana payotna mala, ranunna awujananga. Kalimatara nunaka ina murantorum boramala. Awutamawut ulkara, anunaila payotna kanga. Engatla nunna Jesus Christ lailanga, churchanga aputlelaka. Annuna ilangkatagai tuayari irereka. Iltarki kuana annuna kailalanga annam amurak ngarariyam poramala. Annunangada akkurata uchanamalat nakwari. Ephesians chapter 4. Nanganuna Jesus akananamala annuna irkuranja anyandaitak. Ephesians chapter 4 verse 1. Ayang anana jailala akutanam. Ayang etna enduer kakaila ipara apmara kunananaka akunaka nangayingaila kisala jaka workerakanga. Ayang ikwara kuta workeram. Ayang urirai arantra Jesus Christ akana. Aranandarana angatla akngakak arantara najananga murantame kwara. Amura kudandamanachika angadaga nangara arakantara kankanjana jananga. Murantamanarira atnakalajalanai arpanariyaka anjanai itnaka muranarirai nang itnapaka kunampuralanga itnaka alirajala itnan na warilamala. Alakanantamarantara muranarigirajika antantararmala.
ಉಟ್ನಂಗಾತ ಕಂದಲ ಅರನಂತರನ ಅನ್ಯಂತ್ಲೇಲಕ ಅರಾಂತರ ಇರ್ಕುರುಂಚ ಅನ್ಯಂಡಾಯಿಟಕ ಕೋಟನಜನಂಗ ನಂಗ ಅಪ್ಪಾಲ್ಪ ಎರಕಂಚ್ ಅಲ್ಲಾಕನಂಟಂ ಅರಾಂತರ ಮೂಂಚ ನರಿಯರಜಿಗ ಅಪ್ಪುಟ ಕೂಟಂಗೆರಕ ಅನ್ಯಂಟ ಎರಕಾಯಿಲ ಉಟ್ನಂಗಕ್ ಮರ ಅನ್ಯಂಟ ಅಂತ ವಾಳ್ನುನಕ ಅಚ್ಚೋವ ಜೀಸತಕ ನರಿಯಕ ಉಟ್ನಂಗಕ್ ಮರ ಅನ್ಯಂಟಲ ನುನ್ನ ಅಮ್ಮುವಾಂಚಲ ಇಂಟ ಅಂಟರ ಮಲ್ಯಟ ಕನ ನುನ್ನಕನ ಅಕ್ಕಾಳಲಮ್ಮ ಅಯ್ನ ಅನ್ಯಂಟಕ ವಾಳ ಎಕ್ವಳ ಕುಟಟೀಟೇರಮಲ ಅಯ್ನಕ್ ಮರ ಯಾನಕ ರೈಲ ನುನ್ನಕ ಎಲ್ಲಿಯಲಕಕ್ ಇಟ್ಲಾರೈ ಅಂಗಾತ್ಲ ನುನ್ನಕ್ ngakak ಅನ್ನುನ್ನಾಯಿಲ ಇಲ್ಲುಕ್ಕಾಯಿಲೆಪ್ಪರ ಅಂಗಾಟ್ಲ ನುನ್ನ ಅಕ್ಕಟ್ನವನ ಅಕ್ಂಗೈತ್ನ ಜನಂಗ ಅಕ್ಕುಟಾಂಡಿ ಕೊಳಂಗ ಅನ್ನಜಾಲ್ಪಜುಗ ಅಲಾಕನಿ ಕೊಳಂಗಂಟಮ ನುನ್ನ ಇಕ್ಕೊಳಕ್ಕಾಳಲಮ ಅಲಾದ ಜನ್ಯಂತ ಅಂತ ವರ್ಣಂ ಎಂಗಾಟಗ ನರಿಯಕ್ Jesus Christ ra ಅಯ್ಯರ ಜನ್ಯಂತ ಅಂತ ವರ ಕ್ರೈಸ್ಟಿ ಕೊಳಕಟ ಅನ್ನುನಂತಮ ಈಯಕ್ಂಗರನ್ನ ಊರಿಯರಮಲ ಅನ್ನಂ ಅನ್ನುನನ ಕ್ವಾಜಲ ಉಲ್ಕನಕ ಅರೈತ್ನ ಜೀಸದ ಕನ್ನಲ ಬ್ಯಾಪ್ಟೈಸ್ಮಿಲಮಲ ಅನ್ನುನ ಜೀಸದ ಅನ್ಯಂಟಕ ಅಕ್ಕಾಂಕುಯರಂ ಅಲಾಕನಿ ಕೊಳಂಗಂಟಮ ಅನ್ನುನನ ಕ್ವಾಜಲ ಉಲ್ಕನಕ ಬ್ಯಾಪ್ಟೈಸ್ಮಿಲಮಲ ಅನ್ನುನಕಂಗಾಟ ಅನ್ಯಂಟರ ಅನ್ನಂ ಅಕ್ಂಗಯ್ಯಲ ಎಂಗೆರಕ್ಕ ಕನ್ನಮಕ ರೈಲ ಅಲ್ಲಾಟ ಜೈನ ಎಂಗೆರಕ್ಕ ಕಾಯಲ್ಕ ಅಚ್ಚರಚೆರಿಯ ಕಾಯಲ್ಕ ರಚ್ಚರಚಿ ಎಂಗೆರಕ್ಕಂಗ ಊರ್ಕಿರಂ ಕಲನ್ನುನಕಂಗ ರೈನ ಅರುಂತಂತೋರ ನಂಪುವರಮ ರೈಲ ಆಂಚನ್ನಮ್ಮ ಪುವಾಜಿಕ ಕ್ರೈಸ್ತ ಮೂರಂತೋರ ನುನಕ ಅನ್ನುನನ ಅನ್ಯಂತಮನ್ಯಂತಂತಕ ಊರ್ಕಿ ಕೋಣಂ ಪುವಾಜಿಕ ರನ್ನುನನ ಅನ್ಯಂತಮನ್ಯಂತ ಅಕ್ಂಗಾಕಕ್ ಅನ್ನುನನ ಕಾಲ್ಚಲಂತಮಲ ಊರ್ಕ ರಪ್ಪನಕ್ ಮರಿ ಕೋಳಂ ಪುವಾಜಿಕ ರನ್ನುನನ ಕಲಂತ ಕಾಯಿಲ ಇವನಪ್ಪಕ ಇಂಪನರನ್ನ ನುನ್ನೈಲ ಆಂಚನ್ನಮಕ ಊರ್ಕಕ್ ಮರಿ ಕೋಣಂ ಪುವಾಜಿಕ ಇವನಕಮ್ಮ ರನ್ನುನ್ನ ಊರ್ಕನನ್ನ ರನ್ನ ಅಂಪುವಾಜಿಕ ಅಂತಕ ಅಯ್ಯಕ್ಂಗರನ್ನ ಅನ್ಯಂಟ ರೈಲಕ್ಕಲ ಎಂತಲಿಯಲ ಕಾಯಿಲ ಪಾಯ್ಪುಲಕ್ಂಗರಂಗ ಅರೂಲಂತೋರ ಅಲ್ಲಾಕ ನಂಗಂಚನ್ನ ನಂಗ ರ ಕಟ್ನಂತೋರಲ್ಲಕ ರ ಅಯ್ಯನ ಕಾಯ್ಲರಿ ಎಕ್ವರಿಂಡಟಲಕ್ಮಕ ನಂಗ ರ ಕಟ್ನಂತೋರಕ ಏರಚಾಲಮಲ ರ ಚರ್ಚೆ ಅರ್ಪನರಿಯಕ ಅಪ್ಮಳಲ ನೆನ್ನಲೈಲ ಅನ್ನಮಕ ಮೂರಕ್ಂಗರಿ ಇಂಪನರಿ ಅಂತ ಜಾಲಕ ಉಟ್ನಂಗ ಇಕ್ವಳನೆಯನ್ಪ ಎಂಗೇರಕರನ ಎಂತಾಕ ನಮ್ಮ ಈ ಅನ್ನನಲೆ ಇಲ್ಲಂ ಅಲ್ಲಾಕ ನಂಗಮಲ ರಕ್ಕತ್ನಂತೋರಲಕ ಊರ್ಕ ರಕ್ಕತ್ನಲ್ಲ ಜನಂಗ ರಾಲ ಕುನಂತೋರುವನಲಕ ಅಂತನಲೈಲ ಅಯ್ಯನಂಜಕ್ಂಗರನ್ನಂಗ ಅರಿಯನ್ನಂ ಅಯ್ಯನಿ ಪರಿ ಮಟರ ಅಕ್ಕತ್ನಂತೋರುವನ ತಕಾಲಮಲ ಅಲ್ಲಾಕನಿ ಕೋಳಂಗಂಟಂ ಅಯ್ಯಕ್ಂಗರ ಪಾಯ್ಪುಲಲ್ಲ ಇಲ್ಲಮ್ಮ ರೈಲ ಕತ್ನಂತೋರಲಕ ನಂಗರ ಆಲ ಕುನಂತೋರುವನಲ್ಲಮಲ ರಾಂಟಮ ಕಟ್ನಂತೋರು ಕರಂಟಮ ಅಲ್ಪಕ ಆ ಕಟ್ನಂತೋರಲ ನಮ್ಮಲ ಅಂಟಂ ರೈನರಿ ಎಂಗೇರಕಂತೋರ ಅಲ್ಕರಲೈಲ್ಕ ಆಲಲೈಲ್ಕರಿ ಎಂಗೇರನ್ಯಕ ಮೂರಂತೋರಂ ಪೋರಮ್ಮ ಅರಾಜ ಪೊಲೈ ಕ್ರೈಸ್ತಲ ಅನ್ನುನನ್ನ ಅನ್ಯಂಡ ಊರ್ಕಂತಕ ಅಂಪುವಾಜಿಕ ಐನ ಮೂರೆ ಇಂಪನ ಇಕ್ವನ ರಿಯಲ್ಕ ಊರ್ಕರ ನಂಪುವಾಜಿಕ ಅಲಾಕನಿ ಕೊಳಂಗಂಟಂ ಅರ್ಪನಕಮ ಈನ ಕಾಲರಿ ಏನರಿ ಜೀಸಲೈಲಿ ಏನಕ ಈ ಕೋನ ಅಕ್ಂಗನಜಿಕ ಅರ್ಪನರಿಯಕ ಕಲ ಅರ್ಪನ ಮಾಡಿ ರಯ್ಯನಕ್ ಅಂಕಂಚಿ ಇಂಪನರಿ ಅರ್ಪನರಿಯಕ ಅಂಕಲ್ತ ಅಪ್ಪಚಿಕ ಇಲ್ಲಲ್ತ ಅಪ್ಪಮಲ್ಲ ಅಂಗಾಟ್ಲೈಲ ಎತ್ನನಂತಕ ರೈತ್ನನ್ನ ಕಮ್ಮ ಅಂಕಂಚಂಗಾಟಕನ ಉಂಬಲ ಇಲ್ಲಲ್ಲ ಪಂಜಕ್ನರಿ ಕನ ಅರ್ಪನ ಮಾಡಿ ಅಪ್ಮ ಅರ್ಪನಲ್ಲ ಉಂದಂಜಕ್ನರಿ ಅಲ್ಲ ಅಯ್ಯ ಮೊರ ಜೀಸದ ಕಟ ಇಲ್ಲಲ್ತ ಅಪ್ಪಮಲ್ಲ ಕನ ಅರ್ಪನರಿಯಲ್ಲ ಚರ್ಚರಿಯ ಜೀಸದ ಕನರಿ ಎಂಟಾಂಟರಂ
Yippi paintandarin jak ngaralayla, yippi kuanari antandaramaitaka. Kala arpanariyala kana akaljalantama, charjari angadakataila. Anno nangger kantorangadaganariyanam, kana Christ rakana, anno nakanyendaganyendayla, aworakantaka. Nanganone ikura workerachaka. Alagane kurangandam, annona apute iltarka kutat najak, ikuranga, apmarak ngaraitaka. Annona pokalakana iltarka ilarama, annona antamalara angada kanaka akanku yarama raja. Engirakak ikurakata kalchiyaramala. Annona imata murantorantamanamala, raitakananga iwunapokarana nunambuaramala, iwana pokaila annonang kamaka. Annona Christ ay takaila, irki parala, kalanunang pakuka ay takaandaman na tiya kanailanam. Ang pakuka riya poka ulama, charchiak ngara, ariulala urchiermala. Kananuna kanamba, akuka riya ay takaan na tiya kanaila, arangwal. Nanga charchiar panariyala, annona ko urchiermalila. Yetna nonna apalanja akaljalantama Christ akata. Annonna iwura arpana pandachikailamala. Christ nga unjamiyalamala. Kana nonna yetna kakanku erja kanaila, annonna yetna nawuja kanailanam. Arangwal. Jesus atakaila erkipara, annonna italariram, nangananariyaila angkancha kunangkam. Annonna yetna kakanku erjalanachika. Nani kwari panlantam, annonna iya arajangadaga kurata akalchalantarjika. Arpanariyaka anjanamala. Nanganuna lagana kudambuarwar malandam, ammanka malantura Christ aitaka irjananga. Annonna imata muranturantamanamala. Rangata annonna kaitway, annonna ingera enturaka. Annonna kaila ralkuta itakandam. Rannon nilama ay naiwanapogayat nanampuajaka. Nanganuna ranawuriramala, rannona namuanjan turala aputat nyanam, anyendagilamala. Annona namuanjala indandaramala. Annona nandam anyendagialama, annona arpanangirakak akanganjanamala. Ikura warkampuramala, raila nonna nantakari. Annona ikura araja kuta warkiram. Iltarka kuta aputa najananga. Annona iltarkat najak. Apmarak ngaraitaka. Kana iyan nila nuna nilam, arajincha, anachaka, Jesus ayla, anyacha itaitak. Ephesians chapter 4, verse 17. Ayang uriray, tarakantara ayarajilama. Jesus alatachala, ayang akngakak, nangatayian nanari, arakantara ilachaka. Taranantaranayalama, arpanariyataka nariyarachala. Itnaila kotnanama, akonariya kanti termala nariyaramanga. Itnay terinja araja najakana. Itnandama mundiraka, engadakaj unjamayarayarmala. Itnarana ujakana raila angamangitnaka. Alakani kurangandam, itni tilaraja kanananga, ranyintla charchariyaila, itata atnyanamaka. Alakana rajantura, anga atlanta itnanni tatayalama. Kanitna iltarkirakaila, itnarana kunpalawum, muntak ngarakutanamla, akunariya kutampuawarmala nultanama. Nangit na inakunan na nari akutam buarwar mala apura na jakana. Yet na kudata untari ramala ay nakunit nan nambuajaka. Yet na ay ten payir jakana akunam buarkaj. Arangwal it naila it nar pakuna kutam buaramala.
Iwara arajim pamailan na ngay na kunariya ka inter-inter-yaramala. Nangarantare Jesus ka akaltiyaramala ay na kunariya ki kuranga akaltiyarijakana. Arangkwal. Taranantara itlaram ayang akalti nangarantaraila Jesus akatawuka. Awukali paranga arantara year na araji itlaraka. Ayang akalti nam acharchi arpanariyala aranantara na akaltilandaki kurakata. Ayye kurana arajantura. Nangarantara Jesus ka akaltiyaramala arantaraila na kunariya kutampuar warjama. Kanangkata kana arpanariyalandam arakantarelaka ay na kunariyam warjala. Ay na kunariya kajanga unjamirachik. Nangarantara paka akutaila ay na kunariyam warmara arantara kangja paka najakana. Arantarantama pakaila akuna ilalamara. Akuti ilujakatuch. Alakani kurangandam altarpananila arantara impajaka akuna nanariyakach. Arantaraila ampuar warajaitaka. Arantara kuda araja kuda nijaka itirajaka nangarantaraila ngata una uttapayarakanga. Ra aranantara nakngati uka muranajika. Raita kantamanajinanga. Alakani kurangandam araja muri kuranamala. Akudata ampuar warjala ay nakunari arantara ampuar warjaitaitak. Nangarantara lakanapoka araja muranam engatlandam aranantara naramala akangamala. Churchi arpana kataka ayya kunangajala. Christalaila aranantarana akngati olanga araja kanta warangarjaka. Arantara poga aliyaramala. Muanja erluwarjaka akunantamampuarakaj. Agak ngaranga empalalijikai utana irpukaj atata. Arantara poga ala kuta annamara undaila irpukanga alakana kunantura. Utana irpuka kanarantara ala kutanam kana aranja randama appujama paka aranantarana unjamayalakaj angatakaj. Kalacharchi anyanta paka anyalk ngalta annamara ranailalanga charchi arpanariyaka anyalk nainachala nachika ranailachika ilcha attare kuwana katla manangwalchakampuajika. Rapaka warkarana muramporama. Kalapaka rakana manangwalchirana pokantai charchi arpanari aina kunya ilanamaka. Arpana nangaria mana angwalchika rangwailanam. Charchi arpanaka kunangkachila. Arantara pokiyat nanna kuni ilakaj. Anganja kuni yanariyala. Nangitna poka kunantura awulawarlanga. Itnaka murangkachakalay. Itna nanga wuriramala. Anganja murakala. Itna murandam awulamala natinanga. Utnangak ngarangada kanaka alwar palantajala. Angatla ranantarana utnangak ngaray kuanantaka imanajaka arantaraila ikuanan namanga. Nangay tulaila bulaki kuanari impaja aranamala itnakaila kaitaka nangarpanariyala rejananga nanangunaka nariyanam. Arantara utnangak ngarakata. Angatla ranantarana muanchalat nyanamala. Akunam pura kajanga. Urkan tamaila ra aranantarana pmari kuanala akutanda at nyanajana. Kana charchi arpanla ranantarana kuni alamapoka aranantarana atnata akngati wamalapoka aliyarajala waranela ala kuda nariyarajala. Etnanna iltijala najaka. Etnaka kuni itirajala najaka.
Alakananta itera. Angatla Jesus Christ anunaka wana yanaka nanganunangatanga ipalchantamanetiga. Alakani kuarangandam nanga cherchiar panlapoka aranantarana kunam porama aranantarana atnata ngati umalapoka etnaka mura kuda nai etnaka aliarajala ipalchi elarai. Ephesians chapter 5. Ephesians chapter 5 verse 1. Arantara ambangada kanarianam arajiraila equanari ra arakantara ainjanturanama muanchalaintandaramala alakanarantama arantarana arkanamala angwaramala raitaka narirajagananga arantara kutandam mura narirajananga Christaka iterwarai arpanlarana uttanajakana annuna kelochika arangwal rarpiteramala antalaka angatawunataka nangara nunaka ilochika annuna itrata ilachika rakaraitakantalaka tuarialaitakaila karit nakanetamalantama angata nangara etnak ngamurantamanachinanga Angatla karana anjana jaita ambolanga kalimatara kangamaletnaka. Alakana raita kantam. Christ antalaka angataka annunaga ainjanakanga. Alakana raita kantam arantara muranariyarjika. Arantara arpa ainjanamala aintandara arjika. Arantarangata kanariyanam Ikuarna kot. Alakan ikuaranganda marantara cherchiar panariaitaka annariarjaila. Akunaila ambolta namaka. Kanar panamariakana kalaila annawa karmaka. Etnapuka cherchiar panaka alirala illaliralanga embunyek ngormala. Kanar panariatna embunya untanjak ngara annariaralanga. Kalainte maila. Kanar panari ankia akngariarelanga aina awutakailka. Etnakaitaka nariarejala. Arantara poka etnatakainam kalar panariela aranantarana arariarejana aranantarana kunantam akkariarejananga. Etnarakantara jalangkam Arantaraila angatakanannam ekuana altieraka iparala iltalajala aritlaitaka arkanangkajala akunariakata impai angatanda italaramala akangamalanam ranatnakamala utyanamalanai kana cherchar panamari ankala layermaka aina arunta utaka Yetnar panariaitaka akapadait nakanaila akuniaramaka aina kunariaka apotangaila aina ngailkan poramaka itnakatnakamala alyalamala alakana kunantora ayachanana nakamuanchi iteramala natika ngato utana Christ Jesus utana ratara alatajanam Anunaki kuarnaila. Nanga chercha nientla poka akuna kotambuaramala ambunyo untanjak ngara nama poka nanga kuna arpanaria kapoka akotangiak ngaranam yet nangadagana anajakananam arangwal yet napoka kuna nanaria kotambuaramala kalet nangate umala Ayanana anonana yelama antakana alknganta angata kanlanetiga. Ephesians chapter 5 verse 6. Ninaki terwara angata alirajana angunaka pokarannaila awujakanak. Cherchar panla poka pujamala aranantarana urchermala yelama Chercha nangarapuka pujamala aranantarana illamakaj
muraila kula kunannetjika. Kana laakana kuunaila. Cerciana kantam akaankuirajala. Rapakaranantarna angata kaj unjamiyalalanga. Cerciana riala arakantara kuuni unapakampuajakaillam itnaknga anyandakirajala. Itnal nga pungariaitak. Ingumantalaila anariyaramaka. Itnangata arijakana ikwara kutna. Arantara itnaitakanaka. Kanalyaranda marantara kaangamalanam kisada nunaka atoyanga. Ranaraji italariyaramala. Raila ranantarana alkunganta angata kanakailaka. Aranakanga arantara yanla anariyarijika. Alakane kuranganda marantara mura kutanajika ikuranga. Nanga cerceri alkunganta angata kanala anariyaramala. Itnantamarana arariyaram rana itlaramala. Ikwari panantam itna cerciar panariyaka murantamanamala. Itna mura kutantamanam ikwarandandam. Itnantama akuratana kurat arajantamililtanam. Angata payotnai kalarantama rakantare imanama antakanakana ikwara arajanjanachika. Kalayane pana ra arakantara kankanjanturanama. Kanananga cerceri engumatalanam angata kunya. Itna kunariyaila ambualtanamala. Itna kalailanga narirajala. Aina murariya kutambualtanai nanga cerciar panariyala akunaila ambuaramaka aranantaranarama. Kalaitni tiramalantam apuriyaramala antamanam. Nanga cerciar panayanari apuriyaramala itna alangi ulamala. Akunari ambuarama arapanariyala kulayat nanarakaj. Nanga yang itnaki itiyaramala ayang apuranturiyaram. Ayang apuriyaram cerciyanari akatangamala rakantara. Annuna apalapali itiyaramala annuna ilakul muran namakatana. Kanananga alkunganta puarjamala. Rantami imunama iwuni ranaila itna anyalkanga ampuaraka. Itna poko itlaramantam itna ilakunam puaraka. Arantara kaljanam nangantakana alkungantala ainangirkarana imandalanga. Nangangirkalarajananga. Akunari arat lilalangaila. Christala nunna alkungampalila kaile para. Annuna italarariyarijika arajantamarajananga. Aina iwuni poka murarana. Aina iwuni poka kunarana. Annunangirkala italarajika. Alakani kurangantamar pananyintla entaliyalaka arulantura. Yo, anguna ilukale ipotla endamaka akamiyarai itatiret namala. Jesus Christ arakantara ilaka arjanajananga. Amwanchala arilawarai arantara kunampuaramakaj. A kunampuajala arapanayanariyala ampuaramaitaka. Nangariyaitakanggataka akutnari. Iwaram muraka iterwarai yanariyalaitaka angataila italaramakaliyata. Inguntawara apmarala nana uyirjana. Kanalyata kana cercingera kapmarala nanlanama itna kunantura. Itna kuna kurta ambualtanama. Alakani kurangandam arantara araja kutanajak angatak. Atariyarirjalai akutanturangata payotnama iwuni arantaraili terwarma. Arantama arakantara ilajananga iwunapoki kurakata arantaraila iterwarakak. Iwunapoki kurangata aanjanalanga akalcherai imataranampuaramala ngwale para
Arita, Irijalai, Arantara Pokanjuma, Kuni Lalajala. Aranturut Nangangata Kanaka, and the Ainjanajaka, Aranantara Naintandarijaka, Rakngarpat Arakantara Najaka. Nangarantara Aputa Irirmala, Alyalajaka, Angatakana Arpanarianga, Churchak Narela, Alyalancha Murak Narari, Bible Alyalawarai, Alyalancha, Alyatanyari, Utnangangatakan Laila, Aranantaranantamaka. Akankanjantura, Alyalawarai, Jesus Anunakaituaka, Angatu Uchanamalat Nakawarai, Aina Murapokarakantara, Irkajanga, Aina Kunapuka, Kalamuraila, Arantara kana Jesus Christ kana Akutailanam. Alakani Kurangandamarantra, Akuratana Kurat, Angataka Kankamala, Ankajaka. Nangiwaniwana Pukarana, Arantaram Buaramala, Kalarantara Kuti Kora, Akankamalankajaka. Ayena Nankancha Jesus Kanakata, Anawata Ria Kaila Namaka. Ephesians chapter 5, verse 21. Arantarangata kana riyaila, ranu chenamalat na kamalanam, ranak ngarapata kamala. Alakane kurangandam uttan narajalanachaka, arangwa. Arantara, work irarchika, arantara ila Christaga, ainchandamanga. Kanarala noa katariyelka, awunka anoa katariyelka, Arantara kana Jesus-aka, ulara, workanaitakantalaka. Alakana rantamarantara, anoarakantara najiga. Anuna church-arinyari, church Jesus-akanaitaka, railanunaka, alkutaitakaila, ranunna akayakelama, rachipiranturanunaka, ingiraka kannam. Ranta nonnelama, aini unapukaranarium puajaga. Alakana ranta maila, aitwe kuranawala, male kuranawilam. Ngadaganariela Christaka worka, impananturam purama. Alakana rantama, rilariela, anoyet nakanaka, work impananturam puajaga. Kanaitwa noa katariela, ayang uriarai, Jesus agana, ayina ilalajakana ila. Rantalaka, illujaganno nangerakak, aina konari alkngajaka. Ayi kuana awukaili para, anona kwajuwanalaka, railanonna kwajila alkanajaka. Alakane kuranga, ranonna alkngama, anona muranta manatinangangataka. Alakana raila, Jesus la nunna intandaram, Alakanarantamaitwa arantara, annoarakantarana, muanjala intandaramala, annariarajaga. Nanga Jesus la nunna ingera kantandaramaitaka. Araja, annuna Christ kanari. Ranuna kapewalamala, iluka. Nanga nuna ikwanari anajananga. Nanga nuna mura kota anajananga. Akonam po ajakana. Christ la na lakana nampuarka, nanga nuna na ikwana riyaila, muranturela mala. Anuna ikwaranga arukalat na jananga, puarjamala. Mala alila kali paraitaka. Alchaka irajakana, wanganjalka kana. Aine wana kuna arpanailka, anajakana. Aitwa nawa katari, ayanga arakantarang kachaka. Christ ikwanariaka, ainjanturanama, araja. Alakanarantama aitwa, arala no ikwanaka, muanjandam, ainjanajak, ranaindantaramala. Aitwa nunaila, acharacha nunakana muanjala indantarijaka. Alakanaraitaka, arantara no arakantarana, aindantarijaka. Aitwa ngunala pogarala ikwana muanjala indantaram, kalalak nararpala, ainjanamala,
Antandarillama. Church Ingirkala Church at Nakanarpa, Amwanchela, Antandarillajika. Ilkata Irakaj, a book. Angunla Pokarana, a Tukajong. Amwanchi Erjika, a Lakane Kurakaj. Anuna Munalkum, Anuna Quajala, a lower lamala, Mandra Kerpamala, Nangirandla, a Tukaj. Anuna Mwanjala Namala, Antandarillajika. Christ Lataka, Nunna Mwanjala Antandaramaitaka. Ranunaka Ainjantura Nama. Alaka Narajantura, Nanganuna Anyandikiramala, Equaranga Putiramala, Anun Charchi Quarnaitaka. Atwariela, Arantara Noah, Arakantara Nari, Mwanjalat Nyanjaka. Ayan and the Bible on Ila, Rolantoran Lakanga. Nanguria Koga, Amankamala, Aitwakangarantamiaramala, Rami Otana, Akngi Otana, Impala Lamala. Kalara, Arala no antama kamala. Equare panala, ratari intamala. Anoa tatarantama, ratara, anamala. Ratara nyantantama Chericha taranajakana, arangwel. Angat larana tarana, a potli laka, anyantanajaga. Alakane quarangandam, Aitwariela, Arantara, Anoa rakantarana, Aria Kamwanjalat Nyanjaga. Bible Laknarala, Ayananam. Nanganoa Taila, Anamaria Kata. Kanayanan lama, Ayar Panarana, Aitamalaitaka. Ayar Panananla, Christ Kataila, Anunana Kalchalantama. Railanunaka, Ainjantura Namanga. Equaranga Putera Kaila, Ipara, Anuna Nyentanam. Alakani Quarandam, Aitwanoa Tailari, Arala Noa Arakantara Mwanjala Intandrika, Arantara Arpa, Antandarillama Aitaka. Kanarella Anoa Katariaila, Aitwanoa Rakantaranaka, Akanguiramala, Etnun Nawujika. Ephesians chapter 6. Ayan ng kanya Christ kananam, ampariaka. Miyet na kana utana, at ngayet na kana utana kailka. Ephesians chapter 6, verse 1. Ampariay, ayang uriray, arantara Jesus kana, arantara ikwaranam. Anon na mura kuti kwara anarirajika. Alakani Quarangan the Marantara, a Kanguiritica, a Miotana, a Kniotanaka. Nangaratara Ranantarana, Lamala, a Niwunapokaranam Puajika. Alakani Quarela, Jesus Ainjanam, Arantaram Puajika. Paipulala, Alakani Lama. Anon the Miotana, a Kniotanaka, a Kanguiramala, a Womalanatika Raja. Nangat laiyak ngara, ikwarnantaka, aitwampo Mosesaka. Angat likwara, alilakante, alahakanang kamala. Ampa kukalapoka, mekotana, nyekotana umala. Ampa kuyanantama kanganjaila nachana, ranajana, elangol karaila, apmaralananla. Miotana, akneotana, ampa katari, ayang wariray, ampa kuka, arakantaranaka, akutata, aintara iltajalay, itnaka palkala, ali erajalay, itnan na murainja, amangkle lariray, itnan na kalchalantaltanay, kisada nunakay tuya kata, nang itnara na umala, muranajnanga. Ayan ng kanya Christ kanakata, buat ariyotanaka, uarkit na kanariya kailka. Ephesians chapter 6, verse 5. Ang gata kanariyay, kaya niya riyay taka, urkapultan nama, ayang awariray,
Arantarantama work in Panantura Kotamboltanai, a late Jarakantaranariaka, Apmaralanella, Nangarantarela Christaka, a Kanganjala, workeramalaitaka. Alakanaitakantam, Arantara Urkapuldanai, a late Jarakantaranariaka. Iwuna poke kwaila it nankamala. Kalarantara wumalanam, it naka akangam kwajalai, it naka kuta urkapulda namalanai, angatan damarakantara akanganjana jananga. Alatija rakantarana urirai, urkit naka amuram pwajaka. Nangit na ranantaranaram, work muram pwalanga, kalimatayatna arakantara akanganjalanama. Nangit na puka najakana arakantaranga, kamarantara kutaila, workeriltanai, nanaki terwara, arantara workana, Christakanari. Arantari kwananam, engata rakantara anjanam, ikwar war muranachika. Arantarantama muraindim, anachika anjanam ikwara. Alakane kurangandamarantara murakut ampualtanachika. Alaticha rakantaranaka. Nangarantara lakana workiramala, arantara churchiar panaria kanta ampuajakana. Arangwal. Arantara la Jesus alaticha kalkaila workiramala. Alakane kurangandam nangarantara alaticha rakantaranaka a workiramala. Amunde rajala, etnaka kaj, etnaka koda workirai. Kalar panamarantara, jailarinya taka or kapultanama. Kanar panaria poka, a putangwalcha, aknaraka workiralanga. Work in tarantam warwarai, angeranya kakala. Arantara, a kaljan turu urkala Jesus, ananakai tuela. Anonanay na murak ngararientachna, nang anona work muram poalanga, apmaralananla. Alakane kwarangantam, aintara kuda workeraltanachika, munde rajala. Kamarantara alarichariela, workanaria kata, nang workana arakantarana, yanaria poka, jailarinya taka, workeramala rakantara. Etnakamuranai ali rajala. Etnan nakutla war iltijala. Arantara workana rakantarana arialenpa alada janyanta work nyanam. Angata nunakai tuera alkarlelanam. Rakantara ingerakantura anjanamala. Alada jarianta kunya arankwal. Alakane kurangandamarantara workana rakantarana impujaka etnaka alirajala. Pulala charchi etnanna kalchalantama entakana kana iltarki erjaka aranja staitna kaj. Ephesians chapter 6 verse 10. Engata nunakaitwi iltarkantura. Utnangi kwanela akngaranturaila. Arantara kana ikwalelanga kutanejika. Rana araji tlaramala. Rail ranantara nangankara ikwanala ultarkilejika. Angata anjanamala ngankara ngari ikwana ranantara na intejika. Iltarkantura atnariarajananga. Rana payutnai nangara aranantarana angankara ngari ikwanantajika. Arantarantam iltarkat na jananga. Aranja sait na laimata aranantarana uyana uttana jananga. Aranja sait na ila akuti tirmala aranantarana inajika angata kaj. Ala kane kurangantam apmaralananla nanganuna arpanaria kaj ayena ilalamala. Anuna nakunam puajala uttana langa. Anuna ayena ilalama. Aranjaria kajangailka.
Aranjari apmaral kara katna laila namaka, angang kara ngara kata indim annamala. Engomata kai tuayari alka. Yetna chercheri akonam puajaka anchanam. Arakonamala, uttanol tanajika apmarala ngaranandala. Aranchi yanari alandam, annunana arakonamalo chamayalajika anchanam. Engkata kajunga. Alakani kurangandam arantara utnangak ngarangatakana akurtatnyanajaka. Nangangatla aranantarana utnangak ngari kuanantalanga ekura mundirjala rana aluli wajala. Eltar panenela aranja site na pajijana. Aranantarana akurtana kurat uttana malangata kaj unjamirjaka. Arantara paka unja mole erma antama kunam puajake eramala. Arantara kana ngangkara angada kana kata. Arantara imata atnari eramala ayene yelalamala aranja site na kaj. Arantara iltarkatnam site na kaj. Aranja arpanayat na kajailka akota iltamala atumala. Etnan na kota ayop mala nang etna aranantara na kota angada kaj unjamela kaj. Kalimata arantara murantama namala angada ka eltarka kotat namala. Arantara mura kota andam angada ka annalta nai erawe ariyaitaka. Etnak nga aturijika ulaj. Aye rajangada kana akuda tantora ultanai. Aye kwanaila irakajaitaka tolgeriaila irpama. Nanga aturika lamala mandret nakana atnyakaj. Alak na raita kantamanai. Aindara kudi termala anganjangada kanaka arantari kwara araja kutanaltanajika. Alak ni panalantam tolgeri aitaka nariraya kot. El kuta aitaka arukalailaka aranamala. Arara arakantarana. Aina nanga rantama aranantarana muanjalat nyanam nanga sait nala aranantarana inanjamakaj. Ekwarwana takelamala. Rantamakana aranantarana uyaninam. Akutanda ampuajakai. Akangkamala kuda cherchar panaria kelejaka ayya murangata kana. Nangarantara poka alamala ayya murananarana ilajaka cherchar panariaka etnan nailai muranajaka cherchar panarianga. Arantarantam toljeria takananga ingakana kata annamala. Iltarkantura nanguntamala cherchar panaria wanataka nanga aturijika itak. Engkadarana kuda araja italararirai arantara iltarka kudat najaka. Aranjaka jarana ayakamalandi aranantarana uttanamakaj unjamayarajaka ngatakaj. Aranjapaka arakantara pajamala racharacha itaka pajama ainirchata agnanta kata itaka. Iwula pamarakantara unaltak. Kalanana kana arantara kuta angata araji tilaralanga. Arantara nama tolderi aitaka aina el kuta kata itaka at namaila. El kuta kata arantara namala arantara mura kuta ilat nama. Arantara nama el kutila il palalama aranjala ranandarana aukngantala nanga ulanga. Angkataka kuti derwarai, raila aranandarana muanchala atnyanlanga, akaya kelamala, aranja site nakaj. Nangangkatla ranandarana alakana itaka akaya kelamala, arantaraila toljeriya itaka, nangakapatla mukat iltraka kataila, ilpalajika. Akuratantam akaljeramala ayya murangata kanak, nang utnangak ngaralayla aranantaranantamaka. Arantara kaljan takana kanakaila
Anun nangkaatla muanjalat nyanama. Ayeng kaadakanaila, ayuka, aril palaitakaila. Aranja ranaila, antatlilaila mala, ranayakamala. Alkungwerjala, angaadaka, ankaltaanajaka, ranapayot namala, aranantarana muanjala, akutat nyanajaka. Ranapayot nai, cherchiar panakailka, aini wanakapoka, arantaraila anchan namaka. Utnangak ngarala, aranantarana kalchalantama, antakanangkaatakankachika. Akutatantorangkaatakankachika. Muancha rilawarai, akutantore kuarangamala. Arantara kunampuarkaj. Akutatantorangkachika, cherchiar panikuanariakailka. Angaataka, ankaltaanai, atchingienpa. Taila cherchiar panariaka, atnaraliela maila. Ayya mura tisadakata. Ayya nangaraili kuarpa, atnyana chaitaka. Nangarantara angariara machang angaataka, rantamayangantam, angkanche unangkachaka. Alakane kurangantam angkaatleyangay namala, akngakak. Ikwara workerejaka. Aurolantorara ayangayinaka maarpananawanalachaka nangataiya mura ilalapojaka charchar panariaka. Alakane kwarangantamayanga iatna jailananaka kunaka. Ikwara kutangai achangananga ayangaya akanganja angkajakana ikwarakata. Ikwarangai ta kudayatnaka atnarala ilachika. Ayya mura tisadakata. Pula le pepana nangaadakane Ephesus-arinyariaka uyeralelam. Ephesians chapter 6 verses 21 and 22. Taitwar panananandamayanama tikkisaila araitnya apmararakantarana wanandam. Taranayanam nangara arakantare lejika ayangaila jailananla kutanamanga. Rachoa nunakana nunay kwara ainjantura namala. Rajizakanan ekwara kutata warkeramala. Angada kanari eltarkailetinanga. Rapma arakantaranaka yerchalamala. Arakantare letinanga warki wunaila nunampuaramaka. Achanga katail kiletika. Alakane kurangantam tarana arakantarawanayinam. Aranantarana akanganjampoajika. Nangarakantara iyan nakatayilamala ainananariyakata arantara atnarelitika. Acho angada kanachinariyai ayanga kutangam angada kailka. Jesus Christ anunakaituya kailka. Nangarantara kankamala putanachinanga anyindikiramala nangaranantarana iltarkanturi elitinanga. Ayang ikuratara kutangam nangarantara murantura natinanga. Arantara kutaranatara arajitlarajika. Arantara kutantura Jesus Christ ka ainchanamala. Ranimpachakana. Ayang kutanturanggataka angkalanam nangara akuratana kurat aranantarana muanchilitika. Amuanchalaintandarijika aranantarana. Kalayana yang angkaka,